Timor-Leste komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 48 tinan ne'e. Serimónia hasa'e bandeira RDTL ba komemorasaun loron 28 fulan Novembru ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, tersa-feira ne'e. Iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ne'e, Xefe Estadu kondekora Prezidente Repúblika Guiné-Bissau, Umaro Sissoco Embaló, ho graun medalla Orden Timor-Leste. Aleinde ne'e, Prezidente Horta mós fó kondekorasaun ba eis-Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noé de Jesus Costa, ho graun medalla Orden Timor-Leste. Deputadu David Dias Ximenes, graun medalla ho Orden Timor-Leste. Hermenegildo Augusto Cabral Pereira, ho graun medalla Orden Timor-Leste. Mariano Assanami Sabino, ho graun medalla Orden Timor-Leste. La'ós sira de'it, Horta mós kondekora xefe bankada Fretilin, Deputadu Aniceto Guterres Lopes, maibé nia la marka prezensa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ne'e, tanba hala'o hela viajen ba estranjeiru. Portantu, partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 48 ne'e mak Prezidente Repúblika RDTL, Prezidente Repúblika Guiné-Bissau, Prezidente Parlamentu Nasionál, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, eis-komandante F-FDTL Lere Anan Timur, Segundu Komandante Jerál PNTL, membru Governu dasia, inklui konvidadu sira seluk. Reportajen Febriano dos Santos, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.